Би Аймандага кызыл карыз уалда колгондорго пошколамды шылышыгына орун болпарды. Бүл саларга тизең олар хости аларда чорчуктулар. Кыши кластерде бүл 11 үгүрүнчү, бастагы класта 4 балы, 2-жүзүндө 2 үгүрүнчү, үзүнчүзүндө алар педиолоңдор, 4-жү класс чогул. Ол кызыктарына үгүрдө чылды, кичигин 10 балдагы школда басталды. Үгүрөчүлөр, үгүрдөрлөр кызыл карыз уудагы Олганнар абеттен азырнарлар школадағы тоқын чытқан технический персонал дек тоқыс шухал басты. Бұ алды басталық школы. Анаңар мұнда шүртті қолғандар, өнігірдің наларығы қызылғары туғалдағы школыда шөжіңдар. Амды оларына шапыл барған школының үгірінжілерінің қады Прайши Бүлгапес қызы Бондаревсер алшөшілер. Бұс үгірінжілер апаштығын ұроқтыры дек күннің үкінші шардығына көрт барғанар. Олгандарына мында оңдайнан үгірді шарадығыны Хакасиның үгірдің министерствізі база Би Айманың үлгізі қады бірге алғанар. Аның үшін ұстық бастағдағылыр шылы қайды басылы шытқының сынықты бұзырға өнетін келгенар. Өнетін келге біз қайдынжы растаяне, нинжі тұрсы парчая, қанжы часты автобус сығырғы керек. Автобустар сығырлар, Бондаревдің сығары, анды гараж бар, анды заправка ихтірілер. Қызыл қарыс оғалдағы тоқшылық школды дек 5-6 жастық олғандарға көрілген класс болған. Оларына анда ручка тударыға, бокулар пілерігі, сан-санеріғі алын жүгірі көніктіржан. Шепалы жақтарына школа 29 бүл тоқтадыл бенже. Базағы шылды бастағы классға барыр 2 олғандар үгірі чепозы чөртурар. Олы дек ұстық бастағдағыларының шарады болша. Шоқтырға керек қызыл қарыс оғдағы олғандарының мұндағы оңдайларды үгірінлері үртұсқа көріл бенже. Хакасия правительствосының пазы Виктор Димин 2016 жылды бұғалды наш школа пүдір перерігі мол жапша.